bahai tongbai norok sok paika hai no hai o video hangke asuk ko kobang salailia video no senglai sinai nini bohok no nai sing tam khaina sa o saimangkha nini mote hingke mangso bai mai sawi mai opung ka haita amoni bagai da hai roke bohok phunuk tong kislam bo pia bai sakjangma hai sing tongsu bohok mai opung mani rok te kislamo pia sakjangma rok amo hai rong se phunuk tongsu tamo boi kha kaijak ke de angle akai sukha kunu mokol ni naithok jangma sakari khate hangke boreke tamo kaisa asuk hor rogo lembati kaisa tui biang thang no angke songoi tongkha bolong rogo khina thangkana hnoi amoni bagai lembati kaisa tui bolong digi thangta o thaisingpro mangso bai mai sajak bla amoni bagai lembati kaisa tui bolong digi ma kharkatana hangke aro khi tongpro pia bai suk rujak khanana tabok si clear ke busi mano oi darling bathakle tam sanro ha ang bolong khigano bolong ko ta phaiti ke upano naro tikina loger nai mano darling kipro ke bota naiso di kintu nukhada borong munisoni tongmung rok bahayeng tonglaikha chalarok se bono khina loger na phu tebo sateo ang khipro ke bota naiso di hnoi kipro ke bota naiso di kintu kipro ke bota naiso di kintu asalarong no kuno nung mana dekhai mano ba nono se sujok nai tongo bahai ke nung khima rong no nukno omo haike kuno unga haida oro jagani director lo sabong khan samol khan te oxys kumar sro bo nyukja khanke oro jagani director asukta posa hnoi mwnui jaknai omo hai system samaro kuno jaga phana nugya ko aro hangsama haike hangke tini ni video asung nang sinai te noro ani video sajak khanke like rate de akon thanga next video mala finai hambai।